Tagi d ayen d-iḍran ihi ddurt-nni iɛeddan, d akken teẓram ugad umi qqaren i gilets jaunes neɣ umi qqaren iberṭyan iwraɣen, heggan-d yiwet tikli akkenni i yebdan s tteqsir kan, imi teddimarri meḥsub tmurt-agi n Paris, ur nezmir ad d-nini, teṭṭef lpériph, terna l'autoroute, teẓdem armi tewweḍ ɣer tuddar merra yemṭarfen di tmurt-agi n Fransa, ur ttarǧin ara maḍi belli ad teḍru akkagi, s amedya meḥsub teẓdem-as yiwen ufellaḥ, armi d apulayis, u txeyyeq-as-d aɣbel gar tyuzaḍ akked yibriken. Amedya, d tabrikt-agi ad tettwalim dagi, imi tekker-d, tejmeɛ-d akk arraw-is, tger-asen d abrid ɣef tewwurt, u tẓerreb-as-d abrid, tenna-yas i upulayi-nni meḥsub, ur tettɛeddiḍ ara daxel upulayi, arma tefkiḍ-aneɣ-d meḥsub tifrat meḥsub i teswiɛt-agi ara tettidir, imi tenna-yas nekkini famille nombreuse s 15 warraw-iw, teqqarneḍ-iyi-d nekkini ar tyaziḍt, ad cerkeɣ tudert-inu akked tyaziḍt. D akken teẓriḍ, on n'a pas les mêmes valeurs, timlayin-nneɣ myugarent, wa d arraw-nneɣ ur ttemcuban ara. Dagi BFM TV, neɣ tout simplement Belleɛ Femmek TV, ma ad as-nsemmi akka, tettwalim zeɛma tkubri, neɣ truḥ tehder-d ɣef tikli-agi i d-xedmen meḥsub les gilets jaunes-agi, d akka tettwalim dagi acu d-uran, meḥsub yufeg-asen uqermud, neɣ ahat ur ẓriɣ ara d acu i ten-yuɣen, nnan-ak, gilets jaunes, 12 morts blessés et 300 blessés graves. S teqbaylit amek ara d-nini, meḥsub sin mmuten ciṭṭuḥ kan, ma 300 jerḥen très très grave. C'est-à-dire, ad nawi meḥsub di tmurt-nneɣ, kul ma temmteḍ, temmuteḍ mliḥ, tebberwḍeḍ, ur tezmireḍ ara ad temmteḍ ciṭṭuḥ kan. Yaxi, yaxi, Belleɛ Femmek TV. Wagi akken qqaren, aytmaten, si tu fumes, tu gênes, si tu fumes pas, tu gênes, alors fumigène. Neɣ fumigène, fume pas gêne, alors fumigène. Wagi aytmaten, lukan di tmurt-agi tqeddmen, d tamurt-agi n leɛlam, ad t-awin direct ar lḥebs, ad t-ḥesben d akaskadeur, ad t-ḥesben c'est un suicidaire. Akka tettwalim, mi nqerreb ɣur-s, nesteqsa-t, yenna-k a weldi, nekkini d yiwen ilemẓi ur nesɛi ara ttawil, walaɣ belli imeddukal-iw akk meḥsub tarbaɛt-ines ffɣen-d bac akken ad qabyen Lmawlid Nnabawi Ccarif-agi, meḥsub d tameɣra n Nnbi akken qqaren, iban ur yesɛi ara s wacu ad d-iɣli fumigène-agi yeswan 300 ar 400 alef, iba il a fait avec ses moyens, yeddem-d tabutayt, yefka-yas times, iba tamuɣli n medden akk ɣur-s. Yaxi fumigène. Tagi d yiwet n lǧameɛ, aytmaten, mačči am leǧwameɛ yakk nniḍen di tmurt-agi n Galalen, mi hwa-yawen. Tagi d yiwet n lǧameɛ, leǧwameɛ nniḍen, mi hwa-yawen, siwa ccix n lǧameɛ i izemren ad yali ad idden, mais lǧameɛ-agi, aytmaten, menwala yezmer ad yali ad idden. Meḥsub truḥ ad tebɣiḍ ad teddneḍ, par exemple, tufiḍ lǧameɛ-nni teɣyaq, d ayen isehlen maḍi, ad teṭṭfeḍ les escaliers, non, plutôt, ad teṭṭfeḍ tapuṭut-inna, ad tayeḍ ama d usawen, u ad teddneḍ. U kif kif, ma yella keččini, par exemple, c'est un sommeil léger, t'arrives pas à dormir, yeddiranji-k win akken i d-iddnen ɣef 6 n ṣṣbeḥ, kif kif, ad d-truḥeḍ, ad teṭṭfeḍ tapuṭut-inna, ad tayeḍ ama d usawen, ad tessexsiḍ trisiti. La démocratie di tmurt n Krim Belqasem. Tagi, aytmaten, d yiwen akken qqaren-as Naɛim akked Ṣalḥi. D taqsiṭ n Naɛim akked Ṣalḥi. Widak-agi d widak meḥsub i yebɣa ad d-sakin timsirin wamek ara ɛicen Izzayriyen. Widak-agi ad tettwalim, aytmaten, ruḥen kksen-as tɛeryan i ttjur-ina, u bɣant ad ṣṣrent les Algériens akken ma llan. Mais d amek akka nettwali meḥsub aqcic-nni d-gezmen, yugar-iten meḥsub, yugar lqedd-nsen, yukan kan yeɛni ddmen aqcic-nni ad ṣṣren ula d udmawen-nsen, parce que leur place, aytmaten, ad setḥiɣ ad d-sekneɣ udem-iw akkagi, à chaque fois ad ttaken timsirin Izzayriyen. D acu k-nnan dagi, par exemple, aytmaten, nnan-ak tamurt-nneɣ tezmer ad tili s uqeccuc kan. Yukan neḥkem nekkni, c'est-à-dire tamurt-nneɣ ur teḥwaǧ ara même pas le pétrole, s uqeccuc ara tɛic. C'est-à-dire zik ugad tt-ḥekmen, rran-tt c'est une république bananière, ma ḥekmen wigad-agi ad tt-rren c'est une république qeccuciyar. Acu awen-iniɣ nekkini, ma tbeddem-d, ad nvuṭi fell-awen qeccuc, umeccuc lkermus a s aqadum-nwen. Et puis kan yeɛni meḥsub d ddin kan n lejdud i teṭṭafarem s nniya-nwen. Iba, normalement, d iḥram ayen kan txeddmen, parce que akerruc-nni d akerruc n yilef. A tilef. Wagi, justement, d yiwen n yilef i d-yeggran, weḥd-s kan i d-yeggra di tmurt-agi-nneɣ deg umadaɣ-inna, imi ilfawen akk nniḍen, meḥsub iṣegged-iten zik Ǧamal Weld Ɛebbas asmi yella d amjahed. Parce que pour lui, ilef neɣ aṛumi, c'est pareil. Bref, mbeɛd ilef-nni iwala-d aṣeggad-nni yefṛeḥ, Ǧamal Weld Ɛebbas. Mi d-iwala aṣeggad-nni, yenna-yas, puisque yella uṣeggad dagi, ça veut dire mazal ilfawen. Dɣa iruḥ ɣer ɣur-s, yenna-yas, yeɛni-t-ik ay amjahed ameqqran, ma ur yi-d-tefkiḍ ara les jumelles-nni-inek, ad waliɣ ma mazal xerṣum yiwen di la famille-inu, parce que nɣan-ten akk yimjuhad. Enfin, donc Ǧamal Weld Ɛebbas. Dɣa yezzi-d ɣur-s imir-nni, iɣaḍ-it yilef-nni, yefka-yas les jumelles-nni, yenna-yas ad twaliḍ imawlan-ik, yerna-yas tanegḥelt-nni, yenna-yas ɣas axen ad tḥarbeḍ ɣef rrasa-inek, mbeɛd netta ikunverti ɣer lislam, ad s-qqareɣ akkenni, ikunverti ɣer lekdub. Yuɣal-d sser tamurt, ay atmaten, amedya, la photo-agi thedder-d ɣef yiman-is, imi akka tettwalim iǧadarmiyen ḥebsen da temɣart, u snefsusin fell-as taɛkumt, imi wwin-as tazzemt-agi n yesɣaren, rnan-as amger-nni, plutôt, i d-tewwi taqabact-nni, u wwin-tt nettat meḥsub par stop armi d axxam-is, u yeḍra-d akk waya, ay atmaten, deg udrar n la Turquie. Ma deg udrar n la Kabylie neɣ ayen yeɛnan tamurt n Lezzayer, irkelli mazal-iten quand même ḥebsen, c'est-à-dire ssnen kan, par exemple, i temɣart ad ferqen tasa d way turew, neɣ je veux dire, yemma-s n Merzuq Twati akked tyemmatin imeḥbas irkelli. Wagi d yiwen n ilemẓi meḥsub uqbel akkenni ad t-awin ar lḥebs, uqbel akken ad t-awin ar lḥebs, ilemẓi-agi yettawi-d abrid yecban wagi. Tura meẓẓiy ur yessin ara, mais asmi ara yimɣur ad iẓer belli wagi mačči d abrid yettawin, wa d-yenṭeq as-nini abrid-agi mačči d abrid yettawin, mačči akka i ilaq ad teddu temsalt, mbeɛd ass-nni ad d-ḥebsen ar ɣur-s, ad t-awin ar lḥebs. Mais pour le moment, ttɛeddin-d iǧadarmiyen ṣṣbeḥ tameddit, u wayen belli yenṭer, jamais ḥebsen-d ar ɣur-s, ddan-tt netta akked wayeḍ, ines. Widak-agi tettwalim, yella yiwen n gilet jaune, llan sin n gilets, ma hwa yiwen orange neɣ d ičinawiyen, ma d wiyaḍ akk c'est des gilets costumés, ma hwa yiwen. Gilet s tekrabaḍin, gilet s ikustimen. Tamuɣli tamezwarut nezmer ad d-nini belli sin a xeddmen neɣ tira xeddmen 50 ad ttṛayin u xeddmen les affaires fell-asen meḥsub. Ma yella kra d tamuɣli nniḍen ad nmuqel s tmuɣli tayeḍ, d ayen isehlen maḍi maḍi, neɣ c'est encore pire, akka ttwaliɣ widak-agi imḍebbren-agi ad ttxemmimen xedmen la réunion ɣef sin n ixeddamen i yellan déjà daxel tenṭelt, ad ttmuqulen ma ten-nṭiyen vivant, neɣ ad ten-ǧǧen ad sufrin éternellement. Tagi tewɛer cwiya, atmaten, di le code de la route tajdiṭ-agi, qqaren-ak لا تسوق السيارة أثناء القيادة. Akkagi yewɛer bac ad wen-tt-id-sfehmeɣ, ad ḥwiǧeɣ aṭablu, donc ad ruḥeɣ srid directement s aṭablu, ad wen-tt-id-sfehmeɣ mliḥ mliḥ. Smeḥ-d mliḥ, ur d-ak-ttɛawadeɣ ara, ha? Tagi qqaren-as les mathématiques, meḥsub la règle des trois. Smeḥ mliḥ. Qqaren-ak لا تسوق السيارة. هكا. أثناء القيادة. Dagi qqaren-as la règle des trois. Ad txedmeḍ la flèche di tyemmat-a, tayeḍ dagi. Ça veut dire, acu mu qqaren la règle des trois, smeḥ-d mliḥ ur k-ttɛawadeɣ ara. Ma txedmeḍ akkagi en diagonale, لا تسوق القيادة أثناء السيارة, wagi igal wagi. Mačči am ma nura-t-id. Ça veut dire ad neddem لا تسوق-agi weḥd-s, c'est-à-dire ur ttnahar ara, sauf ma yella. لا تسوق égal, neɣ يساوي, c'est-à-dire ur tettnahareḍ ara, siwa ma yella ad tmultipliyeḍ wagi, ad tdiviziḍ ɣef wagi. Siwa ma yella أثناء السيارة, tu divises مع القيادة. Divisé par القيادة. Ata upanu-agi ajdid, fehmeɣ. لا تسوق, ça veut dire ur tettnahareḍ ara, siwa ma yella أثناء السيارة, daxel tkeṛṛust-nni, ad tdiviziḍ akk ayen yellan daxel tkeṛṛust-nni akked lqiyada ara k-ɛefsen deg ubaraj. Tfehmeḍ ur tfhimeḍ ara tura? Zik-nni pijiɣ-d ciṭṭaḥ, tura tfehmeḍ. Sima qqaren medden ca xeddmeḍ ltayɛeṭ, ad smejgareḍ, tura ad teɣreḍ. Wagi d yiwen yettnaharen ay atmaten, akken yewweḍ ar le feu rouge yeḥbes, le feu vert-nni iruḥ, le feu rouge as-iqqar yeḥbes. Acu s-yenna? Nni-as tura ma yella smeḥseɣ-as i le feu vert-agi, ay d-iwet uradar le feu rouge-nni, ma yella smeḥseɣ-as, meḥsub i le feu rouge-agi, ad d-ruḥen widak i ixemmen le feu vert-agi, ad k-inin belli keččini, tu es avec les gilets jaunes, tebɣiḍ ad tparaliziḍ tamurt, ad txelqeḍ l'encombrement, et cetera. Iweḥḥi d acu ara yexdem, yessufeɣ-d le drapeau blanc, meḥsub yerfed ifassen-is, dɣa nnan-as, wwin-t direct ar lḥebs. Nni-as siwa ten i ixuṣṣen. Siwa le blanc-agi i ixuṣṣen i le drapeau algérien. Ha? Le rouge yella, le vert yella, ixuṣṣ kan le blanc. One, two, three, viva l'Algérie. Wagi, ay atmaten, d yiwen yewwi-d à chaque man ara d-iɛeddin, ad s-yini, wa Roger, mebṛuk Rocher, neɣ wa Rocher, mebṛuk Roger, il a rien compris. Wa Roger, mebṛuk Rocher, wa Rocher, mebṛuk Roger. Dɣa mbeɛd imir-nni, iḥbes-d ɣur-sen, yufeg-as aqermud, ikker-d awd, ini-as normalement, aẓru-agi ur tettwayem ara akk. Ini-as ayɣer, normalement, wagi d aẓru n lefjer, mais tellement yeṭṭef-iyi l'encombrement, yuɣal d aẓru n ṭhur. C'est pour citoyen. Nnan-as ihi, puisque d aẓru n ṭhur, ihi kkes-as aridu ad t-nẓur. Ma d wagi d yiwen n umcic, ay atmaten, seg ma d-ikker ad yettazzal deg quartier. Yebbaṭi akk les records de vitesse. Dɣa nnan-as a weddi s ttawil yeqwan les radars. Nnan-as a weddi ṭixer-aneɣ si walu promesse. Anda kan llan les radars akk? Nekk aql-iyi meḥsub ttaɛḍub rasi, as qwan les radars. Yettazzal, yettazzal. Dɣa yiwwas nnan-as a weddi muqel d asawen, atan uradar dinna. Dɣa yekker-d iman-is azekka-nni ṣṣbeḥ, iruḥ direct s axxam uradar-nni, yeqqim 24 heures dinna, rien du tout. Dɣa iruḥ-d ɣur-s, ini-as a weddi ččiɣ des promesses, yenɣa-t yaẓ, ini-as j'ai vu aucun rat f ddaṛ. Dagi, ma twayam-tt ay atmaten, ad twehmem, neɣ ad tcikkem, neɣ ahat ad tdiprimim. Tagi, ma ihwa-yawen, d yiwet n tlemẓit di tmurt n Lalman i ixeddmen di tezdeg. Pour ne pas dire, txeddem di les poubelles akken neqqar ɣur-neɣ. Normal, y a pas de problème, respect, ma d tin ukessar ay atmaten n widak-agi semman-as Si Mexluf Lbombardi, Rebbi ad tt-yemcabah akk ɣur-i. Ma d nekkini cebbaɣ-tt ar Lwiza Ḥennun, akka s-tenna, tenna-yas meḥsub, je préfère ad qqimeɣ akkagi célibataire éternellement, wala ad zewǧeɣ akked la démocratie. Ad s-qqareɣ nekkini, wala ad zewǧeɣ akked uẓawali. Le congrès de la Soummam, akken teẓram, yeḍra-d deg useggas n 56 deg Ifri Uzellagen. Yal aseggas nettarra-yas tajmilt, nesmektay-it-id, mais llan widak i k-yennan encore pire, on va aller encore loin, tamurt-agi tuklal, ilaq yal aseggas ad nexdem un autre congrès de la Soummam, bac akken ad nṣeggem, bac akken ad nettoyer tamurt seg lexmaj-agi texmej. À l'image akka tettwalim, nnejmaɛen i tikkelt tamezwarut deg uswel, meḥsub nnig wasif, avant d'arriver ar Tigejda. Abrid-agi yella Ifri, akka tettwalim, tella Lalla Xeddiǧa, yella Saɛida, yusa-d ula d Ihran pour la première fois, u llan widak nniḍen akk et tout. Meḥsub ak qqaren wid-agi nnejmaɛen, nnan-ak belli win akkenni ad d-afen belli iḍegger i ḥaǧa, yebɣa ad yessimes amezruy akk udrar-agi, ad nruḥ nekkni s tursaḍ-agi kamel, ad nkumpi, wa s-nezdeɣ deg uxxam-is, neɣ ahat tout simplement d arrac n Buswel i ɣ-d-iceggɛen la photo-agi, ak qqaren ruḥen-d kra camping deg udrar yumayen i iɛeddan, ur ẓriɣ acu n sport akken i xedmen, ttuɣ même pas isem-is, ak qqaren ma ulac uɣilif ǧǧan-aneɣ-d zzbel am wagi, a wen-qqaren ma ulac uɣilif kul yiwen ad yeɛqel taqerɛet-is, s'il vous plaît. Un peu de respect. Umejjay d amnadi u d azayri. Yufa-d ttawil bac akken Izayriyen ur ṭṭeggiren ara, bac akken Izayriyen ur ssamasen ara tamnaḍt deg ttɛicin. Aytmaten, ilaq ad ncebbi, yenna-yak ilaq ad ncebbi s iɣersiwen, u icebba azayri s izrem. Yenna-yak izrem jamais iṭeggir. Iba amek ilaq ad nexdem, yenna-yak ilaq ad ndéveloppi la mâchoire-nneɣ, meḥsub ad tt-ndéveloppi mliḥ, ma neḥwaǧ ad nsew taqerɛet, par exemple, ur ntess ara taqerɛet, ilaq ad nesbiɛ taqerɛet akken tella, mbeɛd selon le besoin, ayen teḥwaǧeḍ, tespikiḍ cwi cwi kan sdaxel iẓerman-ik. Yenna-k pareil, sihwa tadlart, par exemple, ur teṭṭeggireḍ ara ciman, ad tesbiɛeḍ tadlart-nni akken tella, mbeɛd selon ayen tebɣiḍ, ad tjebbdeḍ ciṭ ciṭaḥ daxel, alamma tekfa. Ba, zik llan d Izayriyen meḥsub d izerman, iba tura meqqar ad uɣalen d iẓerman. Ma d wagi d yiwen ugellid ameqqran n les pharaons, akka tettwalim ihi, uqbel ad immet, yella yiwen n ṭṭbib akken ɣur-s, yesnulfa-d yiwen n ddwa. Qqaren-as certificat teɣzi n leɛmer. D yiwen n ddwa akkenni, mi teswiḍ meḥsub ad tidireḍ, xas temmuteḍ meḥsub ad tidireḍ éternellement. Meḥsub ur tettdécomposiḍ ara s trumit. Iba, syan-t-id deg ugellid-agi ameqqran, xedmen-as-t, iba 20 ans ur t-nṭiyen ara, parce que dinna ttaken-asen yimqam, d yimqam akked ddheb waḥed 1000 milliards de dollars, di lǧameɛ lekbir, jamais nṭiyen-ten, ma ten-ǧǧen akkenni debout meḥsub, neɣ momifié. Iba ruḥen ɣur-s 20 ans plus tard, ay atmaten, ad teẓrem kan belli ddwa-agi, il est efficace. 20 ans plus tard, ufan afutay-nni yeddécomposé, ma d netta mazal intact. Je veux dire, akken yella zik, je veux dire, mazal-it invisible. Tagi, win ad tt-iwalan akkagi, ad s-yini, c'est une SDF, yezmer même ad iruḥ ɣur-s ad s-yefk tapyast. Non, tagi, aytmaten, mačči c'est une SDF, d yiwet kan, akka, la Suède, di tmurt n la Suède, ad tettraǧu tamacint bac akken ad truḥ s axeddim. D acu i txeddem, femme de ménage? Non, femme de ménage. Tagi d taneɣlaft uxeddim, aytmaten, ministre du travail n tmurt n la Suède. Ǧamal Uld Ɛebbas, ma mazal-ik la connexion, connecté-d ɣur-neɣ. Mi ara muqleɣ ɣer deffir, yettban-d akk wayen yeǧǧan, ah, limmer qeṭṭbeɣ lḥir, ad dubliɣ ciṭ di lawan. Iba wagi aytmaten yewwi-d yemri, parce que yesɛa les vertiges, yugad ad imuqel ɣer zdat, mbeɛd finalement imuqel ɣer zdat iwala d imuṭuten i s-yeddublin, imuqel ɣer deffir iwala d imuṭuten ara s-yeddublin, mbeɛd yenna-yas finalement, à quoi ça sert, ad ṭṭfeɣ amuṭu, ad ruḥeɣ à pied axir, je vais profiter de la vie. Wagi d anaẓur ameqqran, d acennay ameqqran, Akli Ḥyaten ara d-isuffɣen yiwen uḍebsi deg umayen-agi, mois de décembre-agi, si ma mémoire est bonne, ma cfiɣ mliḥ. Umeɛna kra n yilmeẓyen zeɛfen fell-as, yufeg-asen uqermud, ak-qqaren amek armi acennay am wagi ttqadaren maḍi, yeqbel meḥsub le cadeau empoisonné i s-d-yefka Ṭeḥkut d yiwet tkeṛṛust. Aytmaten, win ma Ṭeḥkut ad yewhem. Imi tamurt-agi n les généreux i yeččan 1000 milliards de dollars msamaḥen gar-asen, ma d aceɛbi-w meskin, yerna d agfennan, d aẓawali, u d agrawliw, iṣaḥ-it-id yiwet tkeṛṛust, yugi ad s-isemmeḥ cceṛ. D iwehman. Bon, yezmer iḥay, yeɛǧeb-awen Ṭeḥkut ɛzizen fell-agi. C'est possible. Ad t-ngardi, mais ce qu'il y a, TH-nni ad s-nernu K, ad yuɣal Taxuxt ɛzizen fell-i. C'est pas mieux? Yerna iḥemmel Taxuxt. Je vous jure. Bon, c'était le Face Tut n wass-agi. Neǧǧa-ken di lehna d lxir. Ar Face Tut n ssmana tayeḍ, ma yella ur neddigunfli ara am les pneus-nni i znuzun di l'usine de montage n Ṭeḥkut.